Most time, no be say your husband no love you again o. No be say your boyfriend no love you again o. No be say your baby daddy say e no love you again. The problem fit be say e don lose that e knacking touch with you. So for this video, I go dey talk about how you fit say no. If that your husband, your boyfriend, your baby daddy say there is no longer knacking touch between both of you. You dey house with your husband. Mwegbe swegbe no dey occur again. You dey go to your daddy G.O go dey report every now and then, and there is no changes. You don even remove shame from her, go report to a papa wey born am say, "Daddy, I don't know what is wrong with your son. Your son no dey play e manly duty. E no dey play e husband role unto mwegbe swegbe things with me." And even at that, say man wey hear say wife remove shame from face, go talk that kind thing to family member, things still dey the same way, no changes. So there is possibility say that touch e no dey there again. But this man still love you 100%. E still dey care for you 100%. Na just that connection of knacking na e no dey between both of you again. So how do you find out this thing? If you don dey see say even if you carry kpekus to go sit down for your odogun face, e go close eye like e no see am. Even if you carry kpekus juice take go rub e nose, e no go even feel say e dey smell anything. Now, this is how you can now actually tell say this thing is no longer there between you and this man. You fit get am, but e no get am for you again. Example, if you go on your birthday suit, you know what I mean? On your birthday suit, in front of your husband, you come dey shake the two balloon wey dey on top of your Manchester. You come turn around, you come dey shake your Arsenal for in front of your husband. E do like say e no see you. E focus on e focus. Maybe he was reading newspaper or e dey with e phone. You come even proceed. You come remove wetin dey e hand. You come carry the two balloon wey dey your front. You come use am rub am. You don try am multiple times. E no dey give anything. My sister, it is obvious say that man, e no dey in touch with you for that area anymore, and you need to work on it. You need to spark it back. But sometimes the problem be say if the fire don off patapata, e dey hard to get back. So that is why I will say, when you start noticing this lack in your partner, quickly grab it. If na you dey see am say e don dey happen from the other end, you are the one that is supposed to quickly work on it, because that person wey dey lose this spark so, he doesn't care, and sometimes he might not even know say the thing dey happen. So you wey be the wife, the girlfriend, the baby mommy, wey you dey see this thing, na you suppose to call your attention say, "See wetin you dey observe o." So you guys can quickly get it back in track. Because most time, if the fire don off patapata, there is nothing you can do. Sometimes you go see people wey first marry, wey dem come divorce or dem come separate. If you dey ask dem say, "Wetin cause this thing? Wetin cause this divorce? Wetin cause this separation?" They go think, think, think. They no go see anything valid, anything solid. Like, the woman is not a bad woman, the man is not a bad husband, everything was okay. But you come find out say they come dey bring this issue of he wasn't there in this knacking area. You will find out say one partner had this problem. A familiar kpekus, a familiar kpekus, a familiar, you know, knacking, a familiar knacking. It can become so tiring to some people. They go start, you know, losing that touch. So you spark it up. This is time you can organize a small nearby vacation if una no get big money. This is the time you can change location of Mwegbe Swegbe. You can just go to a hotel and say, "Let's do something different. Let's do something fun." This is the time you can quickly increase your bonding time, so to quickly restore back that fire that is about to go down. Because most times, if e off finish, no matter how you go, e no dey come up again. So try and work on it. So don't let your partner lose that spark of mwegbe swegbe. A man that is still very much in touch with you as a wife, ordinary small sight of your upper chamber balloon, Igbola go vibrate. If you shake Arsenal like this, Igbola go dey nod, e go dey nod. Anything wey e see about you go dey wake your body, go dey wake your body. So if it is no longer like that, it means that person is no longer in touch with that side of you. He still love you. He still dey care for you. He does not want to lose you in some case. People wey don even lose this touch with their partner, they don't want to lose you because they quite love you. But na you wey come dey receive am. Na you go dey say, "I cannot, I can't bear it, I can't bear it, I can't bear it, I want to leave." You will now finally end the whole thing. So that is it. Watch out for it o. No go lose guard o. No go say na another woman. Some kind time no be another woman. You no get any side chick, you no get any babe. Na just say, you know, the touch is just going down. So quickly grab it o and switch it on again.